Mo tame ilitum MLA akhai ta thanlo. Alangli tame aphrang Karbi Lo Kacharli Asong konchun abang ta alangli ta manlo. Bidya Sing Engleng akhai ta. Ansi alangli le pu, Karbi Lo Kacharli Asong ke keklemdun atum, komat masi MLA lapen ke MAC, CEM, EM keman ma pu ne arnisi si kalakha. Halaso ke kechengsi akonchun abang lo Damdiram Timung. Alangli tame MLA ta manlo, lapen minister ta mandunlo. Alangli arong chevoyarlo. Lasi lason thakthak si penang atum Umse Timung pen chenglok, Bidya Sing Engleng pen chenglok, George Milik pen chenglok, lapen ke penang Amar Sing Tisso pen chenglok, penang abangphu bangpi atum ke neli methang talo. Aphrang Central Committee along dodunlo, aphi ke Regional Committee, arkali hadak ke Sub Central pusi pu, West Karbi Anglong ke. Halaso ta neli mei phuchodunlo, Karbi Lajang. Lapen ladak garage do aphrang upa thengno along. Dak heno nelitum. Dak hala metheng atum a-KSA pen, Borsing Rongphar atum pen kachobong cheng ahut laso dak. Nelitum RKMS pu halaso ke, je KSA abang ke, inglong pho lapen ke, inglong pho pen clear dap do nangji. Ladak lo nelitum Dongka pensi vang dak. Lapen George Milik abang ke chair pen anar bukang lang dak. Borsing Rongphar aphan lam baningje lang. Aphi si, ako RKMS ke nangnelo. Full fledged Karbi Lo Kacharli Asong seng nangpo itum ta pusi, Dongkamukam alongsi keseng. Halaso ahut Dhorom Teron arnisi dak meeting do rapet lang, mo ta vang neli hem dak Dhorom Teron. Dhorom Teron aphan neli lo. Dak ke pidunji pu KSA hadak form longle. Hini pido longle pu. Amat nelitum ke la inglong pho KSA si nangji pulo dak lo. Dhorom Teron aphan neli achoin sek dak halaso. Sporting. Halaso. Sporting na kola abang ke chetok a-scooter pensi vang. Amat chetok a-scooter ako alangli abang ke, Sabi Chingpu amar ko round leg coffee color a-sporting si ko chingthang nu. Halaso Mukul Kathar aphan achoi laso a-pocket along sek dak amat neli ta ning thia. Halaso nelitum heno dak ke. Chu Dhorom Teron aphan dak sajur rapet ho neli pulang dak. Joysing Doloi Auditorium Hall along. Ba mehai nangli ning do bo bo. Nangliphan nangchoi nang sek bek le do nangkok-i pu. Halaso ahut lo. Lasi halaso ahut ad hoc committee abang ke senglo Ratul Teron lo. Lapen ke secretary abang ke general secretary ke Edward Bey mo do dak do dak. Ho aphi si do. Halaso ke Edward Bey arje mepik, non abang ke sarlo pochel sol je langno chet le. Halaso ke arje me o. Ekdom kaita. Kaita achoi kelokji, long pen dak kelok. Halaso ke along pen dak kelok, achoi dak kelok, kaita ji. Lasi, halaso ra atemo lo. Lasi, aphi ke full fledged Karbi Lo Charli Asong, inglong pho, angbong si pavedet. ASDC a-movement ke abang mada avedet, aphi abang ke full fledged abang ke, dak abang Amar Sing Tisso lo, President, General Secretary ke Bhuban Chandra Ronghang, Bhuban Ronghang, halatum si General Secretary lo. Lasi, Moheta Engleng akhai ta pulo. Je student organization ke bang jok a-political party aving ta dodun nangme pu abang.